kisomo che utata kero keyenda tukiwe moelio worogendo nyarego tera botambe yesonda enchera nyarego tera botambe yesonda enchera. Mana tata Nyasaye twachira asole chinga kichiga tokwerereria ng'ambi yamona soborendi bwao obuya sobogima bwaitu watwikire chinga kibunechi togocha asole naende togosaba amabera ase twachire are nokogani kwao na gosaba ng'omoiko omochenu onyare gotokonya onyare gotoraa ase amafundisho arero buna togochaka obe na intwe otorae otworokererie naende amafundisho aya iga intwe amo na baria abategereri baitu twensi tonyora ogoonchoreria na kobang'e ase eng'encho ya okoirani kwao oboruoti bwao egere ekero orache twensi tosoa ase oboruoti obo kabe na intwe buna togochaka mpaka ase togokorera nakwo ogosaba gwaitu nse amabera ya Yesu Kristo omotoori oito. Mbia, amen. Mbia mono motongi Nyasaye otwanchire twaikire riko ria rero naende emeroberi yaye nemeikiranu chingaki chionsi bono yaikire ngaki enda ntogochikorigereria amariko tokabwate ase wango iga naende abo togocha gosangana barabwo ase rituko ria rero twanyorire oyo minto rero okare gocha amo naitwe tiga tweteba amarieta nari toigwa erieta riaito nche oyo omoino Damaris Bonareri karibu ase amasomo arero Nainche Rose Mong'are twabariganirie ase amasomo arero Mwanji omotegereri nainche ncheni okari twabariganirie ase amasomo arero. mbia mono abaminto ntotagete torigererie elesoni yaito buna togochaka omonene buna akare gotoinyori ng'a akare goteba ng'a ninkororoke ekero omonto agoteba ng'a ninkororoke ngento kiaminete igo ng'a konya igakirete eito omonto oyo akorete ki akaransete osaraire bono otebire ng'a bono ninkororoke nintagete enyimoki okogoroka nabo kongo okoimoka nabo kongo ogotenena nabo konga gokora egento omanyete kiagera ekero Nyasaye agoteba ng'a ninkororoke igo eite konya egakirete lakini otebire ng'a bono iga nkoimokande nkore egento ntore goteba boigo naende ekero tokonyora abana babwate chigosori okonyora obosegisegi nabo okonyora oyomo agoteba ng'a ngotenena nde nkore egento igo ng'a twarorire ng'a Nyasaye nere ekero agoteba ng'a ninkororoke igo ng'a nawe oranyore buna twarora echuma eri ng'a engaki nere Nyasaye akirete naboigo lakini bono twarorire ogoteba ng'a ninkororoke mang'ana aya mabe takogenderera ase chingaki chintambe naende twara konyora ekebungo giaito ekenene gekorwa ase Zaburi 12 kebungo kia 5 nde natosomera abo egoteba iga omonene niga agoteba iga bono ninchiche ekiagera abataka baregirwe na abaremerwa nkorera bari ning'e oborendi obuya ase abo basemeretie kobonyora bono naki twarorire ng'a abanto mbari babwate obokong'u ng'a lakini naende baganeti oborendi naki toroche nse akare goteba ng'aki ninkororoke abanto buna aba mbakore ki mbanyora oborendi obuya twamakora bono omoriki okare gotoinyori ng'a abanto mbamenyete chingaki chingong'u chingaki chiri nonye nokonachi ebina bitari konachi boronge okonyora ebina bigoeteriwa naye bono ntobirochi okonyora ekina gegoeteriwa twamanyire korora ng'a nonye mbari batari kwinyara okonyora bafinyire bamigire yaani monto otanyare gokora kende kere ekeronge ng'a bono nonye mbari bare abarai nabo bakomiga abanto igo kera omonto aroche ng'a otari kwinyara iga akomigwa twamagoteba bono ng'a nonye abanto aba barigete egetabu eki gia Zaburi ng'a nabarabu nabo bamete chingaki buna echio egento egetang'ani tokorora abana ba Israeli bamigire bamenyete bairetwe aria baosetwe ochi Babyloni bono bamenyete ekero barenge Babyloni mbore echuma eri twasomete kora bagotebiwa ng'a toterera nkogotera kori gwa Sayoni ng'a totagete batogoki na amatere a Sayoni
oku nokomigwa Yawe. bamigire kiagera bagotegwa bari ense engeni bamagotera amatera bagotera sobo bakomotogi nyasaye twari okomigwa buno oku nkware nkororo ng'ana okomigwa buno oku nkororo nonye nense buna bono iga nonye nechisegi twatebigwa nchirororo buna kare twasomete Zaburi 73 ntwaroche ase twagotebigwa ng'abanto abaenenu maete igo bare abanto banchete chisegi kiagera gento nginya bagokora babwate kire gento naende nabo tworoche ng'a nabo bakomachi goseseniwa bono ng'a naende abanto buna abo igo babwate chisegi tokamagotebigwa ng'a chisegi echi igo bachibegete buna eyanga nero babegete ng'a naende obwereri nabwo bori buna necklace yabo bono twatebigwa bono ng'ense tomenyete nabo ebwate obokong'u buna obu ng'a nabo abanto bamigire bari batari kwenyara nabo bakomigwa igo naende otegerera ng'a unless nyasaye ogororokire ng'a abanto buna aba nabo bakoenderera gochandeka naende twamakorora ng'a nyasaye keraka tutare korasoma ekebungo ekemo ndagete tosome 2 Peter ya kabere isato kianda baka 15 nengari ere bori nabo toragigereri 2 Peter chapter 3:9-16. Okay, gogoteba omonene tagotebana goikerania eira yaye buna abande bakagete ng'a otebanire korende nigo aremereretie ase eng'encho yaino tancheti monto onde bwensi asire korende bonsi baikero okonchoka 10 korende rituko ria omonene nigo rirache buna omoibi agocha ase rituko erio igoro nerwo na egeture eria ekenene na ebitongwa bia igoro nabisire nomorero ogatotenya na ense na ebinto bire aroro nabiye koratigera igo omwarimu na ochi ekebungo ndoche ekenene kabisa na eki gia kianda twarorire ng'a nyasaye omaete ekero agotegerera abanto bonsi na abanyasaye omobe na omuya bonsi na abanyasaye ng'a iga ekero ategererete ayo oria otari kwenyara komigire tari ganchete eng'amigwa na oria onde ogokomiga etaribaga ng'aki gaki omonto oyo narore bono ng'oyo na oyo omwabo narore ng'a aba bonsi na abane naki twatebigwa ng'a nyasaye ekero akirete tari iga akirete buna abanto tokorora ng'a iga ategererete tu iga akirete aete oyo onde ribaga oyo ogokora amabe ng'a naye imanye egere okore ki onchorerie ochake gokora amaya ng'a iga egento ekenene twarorire ekero nyasaye iga akorwa ribaga nabo akorora ng'a omonto ono amigire lakini orwa ribaga ng'aki oyo onde nere tiga aonchorerie amakorwa aye egere nere achake gokora amaya korwa abwo ekero twarorire arure ribaga mpaka riaisanire nabo agoika ase ogororoka naende ekero nyasaye aikire ase agororokire ekero agotake action Erembe. yerende Bono. ngimare komenta bari abo ase oyo ominto atigere ekebungo eki gia 2 Peter 3:15 gochinse ngokwanera kere ng'a rituko ria omonene ngocharire naende ngochare konacha ekina naende ere niga aranache ekina kia boronge na etokonyora ng'a ekero aranache ekina ekeiga buna Zaburi yaye ngogototebi 96:13 yare ngoteba ng'aki mpaka ense yancherana onachire ekina kia boronge na ekero tokorigeria ase Zaburi 96:13 yai ngotebere ng'a omonene ngochare konachere ense ekina niga aranachere ense ekina kia boronge ase obwegenwa takonacha ekina kere bogeka muna mwanya abanto torochi tomenyete obokong'u oboiga tokonacha gose twakwana ebitari bia boronge lakini togotebwa ng'a omonene oremereiri naremerereti buna omwarimu akwana ng'a oremereiri bono otebire nkoimoka are ngochare ase ense anachere ense ekina kia boronge na ase obwegenwa eki naki narochara bono obanchi bwa omonene ningororoke nakeirana ng'aki omonene agotana bono engaki entambe mwancha bono nabokire morengereti indaire chitoro nkoimokerera ande igoro bono okoimokerera kwa omonene nekene buna abarimu batebire ng'aki omonene nanache ebina biaye ase enchere endonge ase amatuko amange abakorigereria abanto bakona goechecheria ase ebibe atagoketi lakini chingaki echi agenderete kona koba omonene omotori oito noigwa amanya mabere amange naende taganeti buna egetabu gia Petero giatoteina taganeti onde anyare gosira niga aganeti nakero omonto anyare ogotoreka igo bono ekero akoa chingaki
ona kurigereria abanyabi bakona gwechecheria ase ebibi abo ebagenderete kwega okime omotongi omite emeroberia abangete iga abangete ogotori kwarimo naende gagocha gokora konacha ebina biaye ekene muno omwarimu ateba natogo gagokinacha keboene keboronge ncherendete iyo baka oyo okona gokora nyabibe baka gochi motunkora tora abarai bari bakonacha ebibe nakona kororera abatenyareti muna nyasaye oito gachire igagocha na amabera amange naende obuya ogotorika goso okogororoka kwa Yesu oito ng'aki muna engaki eri yonsi pi kwanyarire koba gogochandeka gokorora okoboko kwaye norora omwegenwa oyo totegemeete bono Mbia mono twarorire bono omorwani egiata matakara narigeretie omorwani egiata ngainyora omorwani oyomo nyorete omorwani oyomo Israel b'Abafilisti orenge omorwani egiata baka abana ba Israeli barenge goika ekero baikire ase bachi korigereria batama ari sereni achorwa ng'a nchungo gaeka totie manega bagoika bachi korigereria omorwani oria egiata batama nabo bono twarenge gosoma ekero tware gosoma Zaburi 13 gochakera ekebunge eke kia gatatu tare gosoma isato mpaka nonya ni isano iga esomengo ng'egoteba isato nase ki tokobarwa koba buna ching'iti nase ki tokobarwa koba buna abanto batamanyeti gento kende Zaburi twarenge sorry Zaburi sorry. 13 ekebunge kia isato yateba ng'a nindangerie omonene oyo ogwenerete gotogigwa ase kiagotogigwa niga arantorie korwa ase ababisa bane ng'a twarorire oyo iga na omorwani egiata ogotoria korwa ase ababisa inye yasteba ng'a obororo bwa amakweri bokong'etanana chioro chiobobe chikandetera obwoba obobe bwa amakweri nigo bwang'etananete emeeto ya amakweri egantega na kumbwata ase emechando yane nkarangeria omonene nkarera ase Nyasaye one ng'a ankonye korwa ase ekaru yaye akaigwa eriogi riane ekerero kiane gekamoikera era agakeigwa ng'a Nyasaye oyo nere omorwani egiata ng'a bono nonya chisegi echi toroche tobona koreterwa iga na Saitani omaete iga aria esegi endoru omaete ng'a ngaki chiaye enchiyo naende bono ekero abegete esegi eye endoro ntobwatanainte omorwani egiata ogocha otokonya nabo toroche omorikio Zaburi akare goteba ng'a ekero abwate emechando nonya ekero aigete ase aroche ng'a ochire ase amakweri nonya ekero chiore echi chia amakweri chiamoetanaine iga agoteba ng'a akarangeria naende Nyasaye akaigwa korwa ekaru naende agakora ki akamokonya intwe bono ngoetera tore amang'ana buna aya amakong'u abarimo ekimorengerereti ekero twanyorire amakong'u buna aya ng'ai togocha twacha otamero obotamero twaminyoka maate na rogoro lakini obotamero bwa Nyasaye nabwo tobwenerete gotamera ase ekaru yaye oyo togotamera ning'o oyo togotamera Nyasaye naende nabo toroche omorikio yagenete gokwana twarosoma Zaburi eyio yonsi 13 nabo agokwanera amang'ana amange buna anyorete obokong'u naende akare gwatana na amakong'u ao oborwaire mborororo chisegi nchirororo okomigwa ororo amakweri naro lakini ayonsi pi toroche akare goteba ng'aki iga arangereti Nyasaye naende Nyasaye akamoigwa korwa ase ekaru yaye agacha akamotoria akamorusia ase amakong'u aria abwate naende omorikio okare gotoinyori bono omoerio oye nonya nekero abanto ba Nyasaye buna Daudi ekero barenge ase chisegi ogokonyeka tikorwa ase chinchera chia mwanya banto ase chisegi chiaye chinyinge ase arenge kobarwania ababisa ba abanto ba Nyasaye omoruti Daudi nigo amobagete Nyasaye ng'a nere bweka onyarete korenta obobuiboria ng'a nonya nase chisegi echi togoetera ntobaisa kora ng'aki ase eng'encho nabwate ebesa entambe onye na oborwaire nero yagera ribaga narenge koenda dispensary naenda iga gose nkenyata nagenda gose na Aga Khan nabwena korwa ororo tari ase eng'encho ya chibesa chiao
nese eng'encho yobobui bwa nyasaye ase eng'encho Amen. ya chinguru chia nyasaye Amen. naki eketoro chakare korokwa ng'aki ere na omorwani egiata naende igare omorwani tari okorwana bosa igo igare omorwani okorwanirera abanto baye Amen. ekero bamigire igo okomorangeri gaki nyasaye bono kobataitaba Agoitaba. agoitaba nyasaye gagoitaba naende oigwa ekerero kiao naende twanyora oretire amachigo Amen. raisi igo nsa chinde togosaba mpaka twacha twanyora nyona oborere kwabate bakonya kwabwenire ekero kagocha kogundwa ng'a nkwarwarete okwabwenete kare Kare bono kabisa. tomaiti ase kwabwenerete Nabo tomaiti igo. okobweneti Ewi lakini Nyasaye. egento ekenene nyasaye nabo torochi abariki abasaburi bakare gototebi ng'a nonya daudi egento ekenene ekaragachire chisegi orwana ekaranyorire obobui ng'are gotogi Nyasaye nyasaye omonene. okomende Amina. Ona abu twataina ng'aki ekitogwente gokora nokomoganya ase chingaki chiaye aire egetambekero kiaye igo omotongi nyasaye oito nababwate okobua chingaki chionsi chisegi twachirora omate chisegi ase egetabu okwerende Old Testament chisegi nachi chioka chiarenge obobui bware gwetera chisegi bono obobui bwonsi nengaki na Daudi omoroti Daudi ere gare korana nobobui obo gaki nguru chiaye nchiarenga ororo chiare konyara goisana obobui egare konyora korwa ase nyasaye nabo naintu naye omotegereri mwanchi togwenete twarora okobua oko nyasaye mwarimu nkwarwate chenie eki nataka komenta abu nekebunga ekemakorwa ase saburi 76 emerongo etano ibere na isano emo ekefungo kiaye 12 egegokwana iga ere nigo agokei abare abaenenu ase ense na abaruoti bonsi bense nigo bamuoboete yani ng'omonene nonya togwetera emechando eyere emenene nonya Daudi ore gwetera amakong'u aya iga egento kiamoete obomaene ng'a nyasaye nare ase ensemo yaye na ekero are komorangeria ase ensemo ya amasabo naintwe bono iga nabo togwenete omorangeria ase ensemo ya amasabo bokong'u naende twatebiwa ase ekebunga eke ng'aki agokei bari bare abaenenu bari bagenderete gochanda ense niga akobakei ekero abakeiri naende nonya na abaruoti bense bakorete ki bamuoboete ekero tware korigereria gochima mono ase ereseni eye buna egendererete igo yarenge gokwanera iga egoteba iga ng'a nonya ne obosi bwaye bwoka chinkoba chiaye korwa ekere chiwaka aba iga nigo bagotengechiwa mpaka baira nanse naki eke ekefunga eke giatutebirie naki abaruoti bense bonsi igo bamuoboete inki onye bamuoboete aba bagotochanda onye bamuoboete gose abanto bebisaku inki intwe abare abaye tokorokirwa abare abaye totagenda asare erinde atokonye korwa ase emechando eri tobwate muna arenge akonyete omoruoti Daudi tokonyora gochinsa ekero agokora gochinsa tokonyora ng'a chinguru chia Daudi ase chiarenge ere niga amwegenete nyasaye ere niga amotamerete saburi yes oboene ase baria baunereriwe oboene bono mborororo mwarimu Damaris oboene goika Twaroche. oboene bwonsi manya goika borwa ase nyasaye akoiranera 15 sano biroka 11 egototebia igoro ebibe ebi bigokoru ase abanto bari babwate emechando bachandegete batari nguru batabwati kwenyara imati gose mwake nyorire gesome saba egegoteba egoteba iga onye omonto omino ore omotaka agwo ase emechi eino ase ense eywo omonene nyasaye oino agochia kobaha timobaise koba abang'iti gose abagoko asare korende mokonye omonto oywo omino mobabaya asare momoe singo ebinto bisaine ase oboremero bwaye bonde bwonsi mwerende mono timobaise kwanga koa omotaka oywo egento nagoteba omwaka bwokwabera chisira obeire ang'e timoa ebirengererio ebibe buna ebyo ribaga ase chingoro chiaino onye mokoba abang'iti nakwanga koa oyo mino ori omotaka egentere narire ase omonene ekiagera mwamorinire ekiare emeire nainwe namobe nebibi amen mumanye na abanchwa nankoru motwari saburi ntwasomete nang'aki omotongi oyo orakonya omotaka
oyo orakonya omotaka nabwate gosesenia none ase oborere bwaye arwarete ari nyasaye namotete nyasaye namorwanirira anyare konyora okobwena igo bono gosesenia nkorororo ase ogokorera abaya bari batenyareti mono mono abataka aba chintakana abatenyareti bachandegete eng'enche ende yonsi kwarwa ogokonya kwase omonto oyo manye goseseni gwokonene enkorororo lakini bono ase rituko ria rero etukare gokwana rugoro ya oboene ase bari baunererigwe bono bari baunererigwe n'abantu abare moroche oppressed igo bona kitwatebi buna ng'aki kora amaya chingaki chionsi omonene nakorore naye nakobwere naimokerere buna twatena ng'aki naimokerere igo nagororoke ase ogokorera naye amaya ase chingaki chiao ng'amaete ose ng'aki mware komenta bari abo se gwatigere ekebunge 11 gakitigange kore giangoteba naki abataka tibakoera korwa ase ense na ase eng'enche eyio nabachikire yani nyasaye tari goteba naki yani yaire enchera yobo nabachikire ing'amobe n'emioyo emerabu ase ogokonya abamino bara abataka n'abaremeire abara ase ense yaino amina yani ng'a nyasaye iga atuchikire bono intobose gotiga gokonya bari baremeire n'abara abataka naende nataka nsoma maira sara amakege gaki namayarenge amang'ana aya abataka n'abaremerwa tari gokwanera okoborwa kwenibo gwoka korende nigo naende atenenerete ogwako kwa makong'u ao nakoborwa amabera na igo akworokie ekiorokereri ng'a oria ochandegete nero ore gweka natabwati ogokonya okonde wensi gotatiga nyasaye yani ntwarorire naki abataka mbakoera korwa ase ense nyasaye otochikire tobakonya naende Daudi agoteba naki amakong'u aya iga tari amakong'u okoborwa chibesa chioka namakong'u ao amarwaire naro muna omwarimu atotebia ebinto togoetera challenge chinyinge ao igo ng'aki totware emioyo emerabu muna Daudi agoteba ase muna egitabu eke giokoiranera goteba totware emioyo emerabu gochia ase abaminto bari baremeire na bari barabataka amino mwarimu mbuya mono ase okomenta aku naende gochansa igo bamana kore batethena ng'ase ase obuya bwaye omonene oito nigo emanyekenetie n'abataka ase okoba omotaka ere omonyene erinde goetera ase obotaka bwaye abange banyare koba abanda yani tokanyora obonda bori totabwenerete konyora oyo orenge omoikeranu yeso oito agechanda akaba omotaka egere ntu tonyare kobaki tonyare koba abanda bang'enchoki abanda bokonyora obogima bwa kare na kare abanda bogotoreka abanda bokwabirwa ebibe abanda b'eng'enche ende yonsi yani tokarora obuya bwa nyasaye bari tweburukaneti twarenge ime yetobe agatokunora korwete he pulled us out of the miry clay abebuku egoteba muna agatokora agatochena togacheneka totabwenerete totarenge kieni agatoe kieni eki naki nabugang'e mbase kogesa ase rituko eri ing'aigo inishoti ekero togokonya abataka nyasaye togokorera naende kworokia obwegeno bwaitu gochia ase ng'ochia ase nyasaye amina gwekariririe oragenderere kogamba bobe oyo kogamba bobe mwarimu ng'okwaroche okogamba bobe abara tokorigereria egitabu eki gia 82 Saburi 82 engima omogambi oyo omonene oyo iga tokonyora ng'a ebitabu ebi biarigetu n'abariki ao oyo bono okorikaga iga n'omoriki omwao okorwa ase Daudi na ni Asafu okay nyasaye niga agotenena ase omosangererekano oyo omochenu ase egati ya chinyasaye niga akonacha ekina yani nyasaye natwanyora ng'a ogororokire bono oimokire osoire ase omosangererekano nkoboria ari naki abagambi aba bense gose abari batari konacha ekina kia borongo ngoikariririe mwarimu nkwabori ng'a ng'oyo kare kogamba bobe nchendo ching'a nyasaye ogokwanera abagambi bense gose bari abantu bagambira abantu baye bono nabwo aba bakogamba bobe tokonyora gochinse naki niga ase egati ya chinyasaye
niga akona chekina omonene bono niga akona chekina ere bieka ine ngoikariri moragenderere kona chebina bitari bia boronge nokoboria akoboria ekera arase omosangereka gose ekera agororokire na ngoikariri moragenderere gwanchereria abanto ababe yaani okonyora omonto ogagoseire lakini omonto oria omobe naende nere ogwanchereriwa otebuna bono chingaki buna echiga obomaene nabo okonyora omonto nomobare abanto nabo bamaete ng'a omonto oyo nomobe oyo nkomogosera ari lakini kwamanya konyora ng'a oria ore omuya nere okogoseri mono goetani oria orenge ogosete kwanyora ng'a igo tobwate ogwanchereri bono omonene iga akobori iga ngoikariri moranyare kogamba gotagamba ebina bia boronge mogenderete kogamba ebina bitari boronge na tokonyara gochinse ng'a kabataka nechintakana oboronge bwabo boigo nabwo bagokorera bobe na baremeire yaani mobabataka oboronge bwabo nabo igo nabari bagokorera bobe titoria abatari nenguru toria abatari nenguru na abatabwati kende basibore korwa ase amaboko abakori amabe ekero mwarorire ng'aki abanto aba iga mbari aba baremeire naende mwamanya kobatiga ase bari bagokora amabe nyasaye tari kogokiwa naki ekora goteba akobori naki mwarimu buna kwamboria ngoikariri moragenderere kogamba okogamba gotari kwa boronge igo nyasaye okobori riswari eri nyasaye omonyene okoboria naende akoboria omaete abanto oborai buna mwateba okonere ogwanchereri nkoro ase abanto bari naende abanyabibe bari kweri bamochete nabo kene namochete buna eserikali tomenyete ndoroche na okonyore ekina keri kia omonto bwenyarete igekona korinda origuki na kerinda origuki kemose giasira no itete giasira no korete kebe buna korete king'ana ng'aki giasira lakini omonto onde monyonge iga oibete gose nengo kenchara yamoriete kwanyorere bakoruti rume bwango ense eye ebuchoire obogambi botaisaini botabwenereti bokoroki buna gaki bari abanyonge tokoendera kona kome komigereri gogochinse ngo bono ngoikaki nasa akobori ndioroche ngoikaki mwarimu twamanya korora bono ng'a nyasaye nere bwika omogambi bwekene nere bwika okorwa obogambi bwekene nere okona chekina giekene ng'a naende kero nyasaye kare kona chekina toiso kogenda tosome ase ekieritatitiri ntoroche buna nyasaye kare kona chire ekina na abagambi abaeire ribaga bagambire abanto baye ng'a lakini abanto aba baye rinde barabu nchera kiakobakora nagani tosome ase ekieri 34 ekebungo gia 17 esekire 34 ekebungo gia 17 egoteba iga aya naro omonene nyasaye agoteba ino ching'ondi chiane ninache ekina ase egati ya eng'ondi na eng'ondi ende na ase egati ya echimingichi na echigore ine nigo ara amang'ana amagusu ase more ng'a komwanyorire oborisi obuya mwatiringeire inse n'amagoro aino obonyansi obwatigaire naende komwanyura amacha amakenonoku mwaturubanirie n'amagoro aino ayatigaire ng'a nyasaye igakonacha yaani nyasaye tabwati upendeleo egakonacha ekina ayo omogambi inye togambeti buya nyasaye oyure omogambi bwekene igagocha naende agambe buya naende akogambi buna otagamba buya naende akonachire ekina korengana buna kwagamba bobe ng'a naye oria eng'ondi eire ribaga ng'aki ekwanachire ekina bobe ng'aki aye bono kwamenya neng'ondi ya mino amang'ana ayinto yaroche bono iga ng'a nonya nase chikanisa chiaito abarai tobwate ebina mokonacha nchera ki mokonacha ekero mokogamba nchera ki mokogamba igo mokogamba goetera buna momanyaine gose mokogamba koreng'ana buna mweanchete moigwete egento togoteba nkeri ng'a ekina ekero nyasaye akonacha iga akonacha ekina ase obokene naende goetera koreng'ana buna amakorwa are
umore ekeririanda ekeririanda ekena nentwara aborani ng'a nekeririanda bono gose nendamwamu lakini twanyoranga ekeririanda akebwata amabera ng'ekere nyasaye akogambi ekere agocha ntotebi ko nyasaye ochire nendamwamu endamwamu yaye igebwata amabera ime yaye tenga ya mwanya bantu omaete ache nendamwamu yaye igakogoita naende agokore naende okorengereri egento gia kabere tikeire lakini nyasaye ere ekere agocha igabwata amabera ngakoumora ekeririanda kiaye ng'a naende kera akoumora igabwata amabere ng'a gaki omonto oyone tintagete imosiri igo ntagete amanye naende ang'inyore naende akore ekero ogwancha kwane nare gwancha tosome Zaburi ya 58 isana emo mpaka isana isato Zaburi ya 58 nekiare goteba Isanemo 6 to 8 aye nyasaye buna amaino emenu yabo aye nyasaye buna amaino emenu yabo aye omonene gokora amagegwa echindo chinsaye isano ibere abantu abu tiga basiriwe kegima buna amache omogoko agoeta asira ekero ekera bakorutwa emewe yabo eburoke 8 barabutiga babe buna amakorominyo akonyitotoka amarende aera na buna oborito bw'omokungu bokogwa botaraika engaki yaye 9 omonene nabasirie bwangu kobwa chinyongo chiainu chitarabwata riberera ryomorero bw'amagwa kerabe amabese gose amasusana bono egento tokare kworokiwa iga nebibunge ebinge twaetu etorocha abantu abarigete Zaburi echi igo bakare korera ng'aki bono batanyora ogokonya naki bono bakare korera ng'a gaki nyasaye ayore omogambi bwekene otakoumora ekeririanda kiao gose ntonyore gose ntogusweri gwasinini kiagera obokongo bobwate nobonge naende kero nkorigereria igo ndocha iga ng'a nokomigukori omonto amigire korwa ase ababisa baye ing'a abantu aba ababisa babo naki toroche buna twasomire Zaburi ya 58 ing'a nonye abantu abo takobagokora amaino batige gotoroma ng'a yaani otakobagura chinguru batige otomiga mono omaete ende ensaye egebwate chinguru egebwate chinguru chinene ng'a nonye na echinchara chiaye chire chinkong'u ng'a nonye na amaino aye egakara amakong'u naki toroche naende ekero togotebiwa igo na echindo chinyene gokwanera iga gokwanera ababisa aba babo aba banga chindo ng'a baure chinguru nsinini umore ekeririanda kiao gose ntogusweri gwasinini okomigu tomigire okoguru tomigire nokonene ng'a naende twarora ng'a omoriki oyo o Zaburi nigare okoraria kwobobani igoro ya ekina kia nyasaye ekio kerang'e amang'ana aya tari ogosaba gwoka igo kwomori nkori ogosaba gwoka igo kwomoriki ng'a omoriki ekero akorika amang'ana aya Zaburi tari gosaba gwoka are igo naende akare koinyora ekina kia nyasaye kere kiobomaene mbaranto maete ng'a naende nyasaye nkwereri are oboruti bwaye yeso mbarango chane oboruti bwaye ekero agocha gagocha naende buna omotori gose agocha buna omogambi iga agocha buna omogambi kero agocha naende nabo togosoma buna tosome emumenyia nabe gotwara ase amang'ana amange buna yeso agocha naende ekero agocha nkogambia agocha naende ekero akogambi iga akogambia amakorwa ao ng'aki gwakorete ng'a ekero abariki aba Zaburi nonye bakorera nonye bakororekana bakare goteba ng'aki bakororekana batabwati bwanchani ng'otagocha nosiria abantu aba egere tonyore naintwe tonyore kabaga asinini ntweyana asinini lakini twanyorire aba kare okorera oko kwaye yukura ogosaba ng'a nyasaye bwobomaene nyasaye okonacha ekina kia obomaene aiche anache ekina kia obomaene naki gekogera togosoma ng'a umora ekeririanda tari endamwamu umora ekeririanda kiagera ekeririanda kia nyasaye igo kebwate amabere nki mwarocha abarimo kiagera abwese goteba ng'a umora ekeririanda onyora tore naende ase 69 verse 24 ngototebi yarenge ngokwanera yarenge iga oba umorere ekiririanda kiao
nendamwamu yago yoke korugoro. That means ekeriria ndeke tiga to understand naki ekenkibwata amabera na ekera kumure endamwamu yae yoke ekere tokonyora nga Nyasaye agosoa ntonyora ekere Nyasaye agosoana na gati ase bari bachandire gosaba takana babura kana n'abantu bagwate emechando ao igo tokonyora nga igakumurikeriria kere n'amabera naende tauti yaro manya goteba naki tigenda mwamu yawe ebokere korugoro ayebweka yani erebweka akane gesiomba tigo mochiobo otigare bosa muntu onde tamenya ase chiema chiabo yani Daudi gagotigera Nyasaye bweka tari gukwanera nga nere mwanya abantu gosogochiko nero ora kanike endamwamu gochiasibagia igagotigera Nyasaye nga wamurire ndamwamu Nyasaye nero maite naki ekere kumuriro munya biboye ndamwamu namanyete nga goikere kerengeke gose nanyare gokora nanyare gonchike kyara bonsi twensi gatoete liba kabaka bakore abanyabibe bali bakore ebibe kusudi lakini abalimu igo bono Daudi style yakoeretsa Nyasaye komuchika nkia gokora abe bwente tosabe omoteina baumurire barwani baite barusie omonene toko mo freedom yo gokora kobwa kwaya gose toko muchikana ngaki cheni ngoneire mono cheni yani taikonga morembe igo tosinyaine gaige mipaka yaye gakuna gusukichimbaga igo mwana tata Nyasaye na gaki otako muitara arakwe tabuka Daudi ekiamine tiga nkagerete abalimu totebe for example no tore komoga oro bagoro gwatebire gongo sikimana na kira nche gonkirete asenkirete noroche tinta etikuimukio moro ncha gugwaka damarisi na kikwanyarire lakini Daudi erega amine tina kitiga bono Nyasaye bweka agororoke akore kerike gwenerete ase omusombo yoye igo bono ga ntererare ne mashairi aya ebuna koyarwa lakini tari buna akomuchikana kene Nyasaye bugoria igatagete Nyasaye bweke kya Nyasaye gotenga ntigere byonsi ninchengokora ninchengwakana gose ninchengwakana egesiomba tinko imokio moro nche gokobutorana lakini ngotenga Nyasaye bugoria mo yani orusi muna bono ototebe gaki omonto naro gosumbuete okay for example indu example gaki nabwate attendant yemo enyomba mwane nare gochika omogori naki bono rende otare konga ebisabu na inche omwari bwa omotienyi boikire omana gontebi ng'a if you want to cross my business cross it timbwati chibesa bono rituko erimo ngatebia Nyasaye ayebweka mokoreki morusio I think eki naki Daudi amineti morusio era nkoeresa are na roche na none rikorominyo mune style riko na kosominyo kariko na gotara mamiria eba kariaera umate gamineti naende nana komeri korominyo na buriko na gotia eba kariaera eri ekebungo gegotana ngaki mune style eri nane rikorominyo riko na koeteria kona yoyoka kona melt ekesongo bagoteba melt mpaka moerio riaera nere mukore bo nande gentobwanete kumanya ekero tokonyora okomigwoko Nyasaye nere nkurigereria roro naki chenisa kumutigera okomigwoko na bara akoreki na bara aruga igase ase ekebeke igando chenga angu chiari gosira Nyasaye gago gutigera okomigwoko rigero genderere kumurimo yebo oendere kumurira oendere gusabira bako gusabira omobisa bakakwa musabira kwa musabira nanto kumusabira kobwate kinyongo ime yao igo kumusabira obomaene wichasi Nyasaye nga Nyasaye mokonye nera aturike na riamanya gokorera abanda amaya abwene akore buna abwenete kera maisomo le nabo korora muno omufano oyo omwalimu arwa nabo konyora omonto oyo norore biasara bia kene nkoniare kene besa nabwate lakini gandina maisomo le gandi naende ne haki yane enyomba ne yao lakini omonto atataiti gogwaka na nyomba aenderete komenya ebiasara biro bimbigenderete atimbwati besa korokio okora haki ense koranje lakini toroche nonye Daudi
okay omoriki wa saburi timaitie saburi useng'origete gose Daudi tindigirire tindore lakini rende nere Daudi nonya Daudi okorera omanyete ntogochika Nyasaye ero korera kwaye ngoring'aki aye Nyasaye umaete konache ekina kiomomaene korango bunebwenerete ekoru kiagera otaibi Nyasaye ng'ana chekina gote naye nabo gotokora ase obobe kiagera eri twasomete ng'aki ntwasomete ng'a ekero ogotwara endamwamu gochia ase omonyabibe oseseniri omaete naye kwagura omwabere abanyabibe mwensi otaibi Nyasaye ng'a otakomora endamwamu ya ekomoka ochia ase ori naye ng'ai ekero ogosaba Nyasaye igo ogotabi Nyasaye ng'aki korango bune ere buya asore ase amabere ao kiagera agokora keboene ibono okogambia kwa Nyasaye no obomenyo obochenu obomenyo obochenu ng'aki bana twaroche ng'aki okogambia kwa Nyasaye gogocha amo no obomenyo bwaye obochenu togochikorigereri tokonyora inche botambe kero ngosoma amang'ana ya obomenyo obochenu inche ngoinyora ari eroro ari eroro ase buna barenge gotara no obomenyo obo bwa Nyasaye obochenu ekero yarenge nkoru barenge chi sacrifice ng'aki sacrifice nkoru ebing'wanso nkoru barenge ebing'wanso ng'ana twarenge ekero ebing'wanso ebi yarenge korwegu nogosibia ebibe biao lakini nande tonyanga king'wanso nkero kiane korwegu ekemo kiare korwegu rimo omwaka nande kiarenge korwegu ne high priest high priest nere bwekorenge korwa ekeng'wanso eke kiarenge ng'a nokogambigwa ase omonyabibe ng'a nande nogotoreka ase omonyabibe naki tokora ng'ekere ekeng'wanso eke kiarenge korwegwa ntoroche naye na chimbori ibere chiarenge koreta nchiarenge oyaasesere naende embori ende nchiarenge oegokoruki ekorusibwa ekeng'wanso ng'eye yende igo barenge kobeka abanyabibe omokwani ogare kobeka amagoko otorero basaba ebibe biri bionsi bia Abaisraeli biaenda se embori eye amakoirwa bano omonto kabisa obwate tinguru yeire eroro oyetigo esire gochari ng'a yabogoirie ebibe biachiro okogambia gokwararekania gose nkoiyo nkoro ng'eye yende yamakonyenyo abaiberani ntainyorete ndige ekebonge kigiachire bono iga asitogotebiwa ng'a omaete gotoreka tikoiyo andesi amanyi ngakoreki aiteke kare nabo yarenge igo lakini Yesu mbana atagaitera amanyi akaera ng'aigo bono kero tokorigereria obomenyo bwa Nyasaye obochenu nabo toroche okogambigwa nogotoreka bionsi biro aiga ase obomenyo bwa Nyasaye obochenu aiga togotebiwa ng'a ne sanctuary twatebigwa bono ng'ebinto ebibere igo bigo mbiri korusananeka igo biro ase oboamo ng'a naende aiga ase obomenyo bwa Nyasaye no twakonyora amabera naende twanyora haki okay righteousness nabo tokonyora okwaberwa naende righteousness nare gotaka twarenge gocha korinyora buya korende nonya nabo Nyasaye ori okwabera okwabera nkorusiare egesiomba ase ebikorwa ebibibia baria batari kwangama. That's not what I wanted. Ento natagete nekeng'ao korende yachire lakini bono etorochenga igo tokonyora aiga ase obomenyo bwa Nyasaye tokonyora restoration of righteousness nakini atagete koriginga nyora ase ekegusii lakini giansire iri yake korendo oyo okoiguna igwete aiga ase obomenyo bwa Nyasaye no tokonyora amang'ana osipi arenge okoreka kiagera onye nokorwa ebing'wanso no biare kororwa amanyinga no arenge goiteka okogambigwa no kwarenge ng'a naende naye nokwabera no kwarenge gotoka lakini ebi bionsi biamorengete biamorengete Yesu Kristo abo ase tokonyora okwaberwa no gotoreka ase obogima bwaito bono omoiru kware korigia tana ekenakio geokogera obomenyo bobochenu bore ase okwaberwa kwebibe kogotoka amo nokoiranigwa kwoboronge buna ekororekana goetera ase kerogo kiobonene kia mabera kia Nyasaye amo nebing'wanso bioboronge nabo igo ng'aigo no boronge righteousness no boronge ondore komenta kendabo okogambia kwa Nyasaye no bomenyo obochenu mwalimu cheni eresa kende ngobona abo
tutabokie egento narenge ing'eresai amaereso nare amakeiga eng'encho ya obochenu bwa nyasaye nering'a ere niga anchete oboene na oboronge nase enchera enga buna eyio abanto ba nyasaye nabo eng'encho ya obochenu bwa nyasaye nering'a ere niga anchete oboene na oboronge ase enchera enga buna eyio abanto ba nyasaye nabo bagwenerete korigia oboene obo amo na oboronge na bamosasime nyasaye ase obochenu bwaye eri bamanye gokora boigo goika babwatie amachiko a nyasaye ayia kworokia obochenu bwaye eke nakio gekogera obomenyo obo obochenu bore ase okwabera kwa ebibe kogotoka amo na koiranigwa kwa boronge buna ekororekana goetera ase ekerogo kia obonene kia amabera kia nyasaye amo na ebing'wanso bia boronge maeresa aywo twayaigure na ntoigwete buna agoteba naki egento ekenene iga iga koba nyasaye iga atagete oboene naende iga atagete oboronge na baria babwaetie amachiko aye naende bamosasime ase obochenu bamosasime ase obomaene. Amen. Igo okobwatia amachiko na ekento ekenene mono ase okwegenoka gwaito naende okogambia kwa nyasaye na obomenyo obochenu nakio ekerenge ekenene nang'aki ekero okobwatia amachiko aya omonene nigo abwate oborai obuya naende buna mwanyabanto tokonyorana noyo ne obwamate egati yaito ebokoba eng'encho eri nyasaye aganeti tinyare komenya ase ense eye nyasaye atoire ng'aki togokorera omono buya mono igo bono egento kia omanyete tokare goteba twarorire buna abarikia basaburi barorire ng'aki bakare gokorerwa bobe lakini twarasoma Yakobo 5:10 nabo torochi tokare koinyoriwa ng'aki ekero mwanyabanto barabakorere bobe omorikana bare gotoinyora barabakorere bobe na kobachanda Yesu nigo abatebeti goka na gochenga erio akabaraga abategereri baye gochia ase ababani abo bakwanete ase erieta ria omonene buna ekiorokererio giokobogoria obokong'u na ekioboremereria ng'ege ekero okorora omigekire ekero kwamigiru aye rere nyasaye naende otegere naende ochenge kiagera bono igo omanyete obogima bwao nyasaye naigwe ekerero kiao naende nakoiraneri naende nache gokora ki nareta ogokonyo kiagera ekero nyasaye arareta okogambia kwaye omaete oria ore gokora bobe nero oragambigwa lakini ekero oragechigu buna twakanetigu ogechigu nomonto okogokorera bobe manya aye amonere mwensi igo more subjects of destruction mwensi nomorochi ase obosabi kwe. Amen. Omorwani egiato oyo ito tiga toenderere komorigereria natorwanerere naende kene pi igeborwa okona ebibina biaye gakobinacha keboene tiga nyasaye tosesenie naendere gotorera ase esabari eyo okwegena ekiagera nero obotamiro gwaito chingaki chionsi ase erieta ria Yesu Kristo omotoria. Amen. Muya tata obakuna kwaigwa obonene buya mono gaki ase chingaki echi kwanyare gotoa korigereria amariko ao omonene ntumbuya mono ase ogosegeta korororo tokona gotwagacha na gotoa omoyo muna aye ntata tokorigereria chingaki chionsi muna aye nobwate ebirengererio ebiya gocha ase tore ngaki chinde chionsi ntomigeka omonene gaki tokorigereria naende totwara oboremereri omonene ntwabanyene ntokonyara togosaba onyare gotokonya mono ase okoremereria oko toganeri koremereria obuya bwao tiga botoisane gendera gosesenia abategereri baito abanchwa gendera koba ekerenge ekenene kiokogania bakorora obosi bwao engaki orache gotuoyia engaki orache gotuoyia omonene obuya bwao tiga botoisane buna togenderete kona kwerwane kaba amo na intwe naende onyare gotoa chinguru chingaki chionsi eketosabire mea mabera Yesu Kristo omotori oito. Amen.